He whakahoki i te mana motuhake o Mokomoko, he toa rangatira o Te Whakatōhea, i tāronatia te kakī i te whare mauhere o Mautini i te tau 1866, ahakoa kāore ōna hara. He mea pōhiri te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples ki te marae o Waiaua i Ōpōtiki. Kua aro mātou e tangi ana mō tēnei rā, auē te mamae, auē. He hokinga wairua ki te tupuna koroua a Mokomoko i tārongahia ki te whare mauhere o Mautini i ngā rautau ki muri o te kōhuru o te mihingare a Te Wākena, he whakapae mai taua wā ki tēnei e tangihia tonu ana e ōna whakatipuranga. Ā, i tēnei rā, kia whai kupu anō rātou ki te whakatakoto i ngā, ngā kupu i haeretia mai e Doug Graham, te Minita tērā wā. I tērā wā, nā rātou kē ngā kupu. i tuhituhi. I tēnei wā kua whai kupu ko te whānau i roto i tēnei huihuinga. 140 tau kua hipa, kātahi anō nei te Karauna ka tuku whakapāha tika anō ki te whānau. Ā, he rā nui mō te whānau o Mokomoko. Tēnei tae mai au ki te whakapāha ki a rātou e pā ana ki te whakapāha kua hoatu e te kāwanatanga ki a rātou. Nā te matenga o te tangata kotahi, ā, ko Te Wākana tērā, ko Faulkner, ā, ka raupatuhia kei te mōmonotanga o te whenua o Te Whakatōhea. He kaupapa nui anō hoki e tika ana kia whakanuia, engari hei tā ngā mātua o te marae nei, e kore, e kore e ea hei tā te kāwanatanga. Te hōhonutanga, te whānuitanga o, o ngā mekirā, ngā whenua, ngā āhuatanga katoa e pā ana ki te Whakatōhea, ana kāre e. Ahakoa ngā pāmamaetanga o ngā rautau ki muri, engari mō ēnei uri whakaheke o Mokomoko, he tīmatanga hou tēnei. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.